هات نمشيو الفوروم اي ليرنينغ تونيزي اللي يمشي في الدوره الرابعه لا 4e édition. Donc il va se dérouler في التكنو بارك نتاع الغزاله ل 11 و 12 نوفمبر 2015. Il y aura des conférences, il y aura beaucoup de choses. عطينا شويه البروغرام, عطينا شنو هي الاي ليرنينغ بالضبط. Alors le e-learning c'est la formation à distance اللي هي التعلم عن بعد. Alors هو le forum il est né من 2012. وصلنا السنه الحمد لله معناتها en 2015 c'est la 4e édition. Le forum ça se passe sur 2 jours. Les 2 jours. Voilà, exactement. Alors, les 2 jours. Alors, le premier jour, une conférence plénière. C'est l'ouverture de 10h à 12h. Voilà, exactement. Et par la suite, on a les conférences. Alors, les conférences, ils sont en 2 catégories. Il faut des conférences spéciales entreprise et business. Il faut des conférences spéciales enseignement supérieur et éducation. Ou bien sûr, tout le public visé. شنو les conférences اللي يحب يمشي لهم. C'est ouvert au public? Oui, ouvert au public. Alors c'est ouvert à tout le monde. L'inscription elle est gratuite, l'entrée elle est gratuite. كيفاش نعملوا l'inscription? Alors notre site www.forum-ilearningtunisie.com et alors il y a le lien pour l'inscription directement. اما لازم تقيد قبل ما تجي. Bien sûr, il faut faire l'inscription parce qu'il y a باش نحضروا, il y a les préparations, etc. Alors c'est ces 2 catégories يمشوا en parallèle مع بعضهم. Voilà. Alors نكملوا نرجعوا le premier jour اللي قلنا la conférence plénière الصباح et العشيه باش يصيروا les 2 types de conférences en parallèle de 14h jusqu'à 17h. Le lendemain ça sera la même chose pour les conférences. Alors il y aura des conférences qui m'appellent entreprise et business et enseignement et éducation. Ils vont passer de presque de 9h30 à 13h la matinée. Alors la nouveauté ce n'est بالنسبه للفورم e-learning parce que chaque année نعملوا une nouveauté. Puisque alors nous aussi on représente alors le concept d'entrepreneur café sur la Tunisie. Alors on a lancé un challenge depuis le mois de septembre. معناتها صارت فيه beaucoup d'étapes اللي هما déjà passé اللي هي l'inscription بدات pour recevoir les dossiers des candidats. Par la suite عملنا des pitchs, les projets qui ont été sélectionnés alors sur place, où on a fait des pitchs en vidéo d'1 minute 30. On a mis ça sur internet, sur notre chaîne YouTube, sur notre site, sur le site alors pitchtonprojet.com/challenge. تحكي كلمة بالفرنسي مدام نرجسة. نحاول في الخدمة ديما بالفرنسي كل شيء. نحاول على نونسيني. راهو يسمعوا فينا في على هاني نحاول على خاطر انا راهو لا ماجوريتي معناتها جي في لونسينيمون فرونسي حاسل. الوغ دون تو لي كا خليني علاش هكا دخلني بعضي علاش دونك عملت هكا سيي معناتها ستريسيني انكور بلوس الامور هربت. لا بس حتى لي تيرم فما دي تيرم تكنيك يلزم يقولهم بالفرنسي معناتها ما نجمش نترجمهم. داكور الوغ نرجعوا هكا تو راك باش تقص عليا عطاتني ورقه صفراء. هي ديجا لصراتكم راهو. الوغ سي كو وين وصلنا على قلنا لي بارتيسيبون اللي هما معناتها عملوا لي بيتش حطينا من بعد لي بيتش نتاعهم بيتش ما نجمش نقولها بالعربي بيتش هو اللي هو بيتش. الوغ شنو بيتش مالا نجم نفسروها؟ اي بيتش هو معناتها كون كيلكان يبريزونت كيلكو شوز يقدم حاجه داكور هذاك مي سي اورالمون يلو في اورالمون. الوغ هي لي بيتش اللي صاروا دوفون دي كاميرا عملوها ومن بعد حطينا لي فيديو حطيناهم الكل سور لا شين يوتيوب نتاعنا تاع Entrepreneur Café Tunis وحطيناهم sur le site. Alors il y a eu les votes من presque معناتها ça fait 1 mois معناتها البارح اليوم البارح le 7 اليوم le 8 البارح le 7 les clôtures تاع les votes تسكروا ساي برشا حاجات le 7 نوفمبر تعملوا البارح. لا هذيك c'est la clôture des votes seulement. Alors c'est que قلنا عاده البارح كي هما وقفوا les votes توا اللي هذوما باش ناخذوا لي 10 اللي هما عندهم اكثر فوت على الانترنت اللي صاروا لي فيديو نتاعهم باش يتعداو قدام ان جوري. ايوه والجوري هذا وقتاش باش يصير لو دوزيام جور دو فورم لو 12 لابريميدي à partir de 15h من 15h من ماضي 3 حتى ل 6 تاع العشيه باش يصيروا هذوما لي بيتش هذوما ومن بعد لي جوري هما بيدون ils vont choisir 3 candidats seulement.
اللي هما من بعد في الليل 3 مترشحين اي من اللي 10 نخرجوا 3 معناتها لي 3 بروميير وفما ان كود كور معناتها كون فا اوسي دوني سا خاطر بوتيتر il y aura des projets اللي هما فما فيهم دي كود كور اللي فوالا اكزاكتوم ومن بعد في الليل معناتها il va avoir un dîner alors puisque نحنا l'entrepreneur café Tunis il se fait chaque deuxième et quatrième jeudi. Et ça tombe à pic le deuxième jour تاع الفورم اللي هو le 12 le premier le deuxième jeudi اللي يصير فيه entrepreneur café et on va faire entrepreneur café la soirée اللي نحنا les prix اللي باش نعطيوهم في اللي في entrepreneur café في السهرية فوالا واضح سي سا هات نجموا الاير ليرنينغ معناها سا ديفلوب برشا في تونس قاعدين برشا تلامذة يعملوا دي ماستر ولا يقراوا ا ديستانس Le e-learning راهو مازال dans une période qui est un peu timide مازالت d'accord مازالت معناتها مش قاعد يقدم كيما par exemple في les États-Unis etc. On est encore loin مازلنا بعد برشا d'accord on essaie d'avancer avec les moyens du bord avec les moyens du bord et avec surtout si on a un encouragement de la part du pouvoir public. على خاطر نحنا كي راهو فرنسا اللي كانت كيما نحنا كنا قبلها خاطر فرنسا نحنا بدينا الاي-ليرنينغ راه من لون في تونس. On était parmi les premiers avec l'université virtuelle. معناتها كنا نحنا من الاولانيين في الاي-ليرنينغ ومن بعد رقدنا. جاو فما شكون il a pris le relais, il a développé bien sûr. ناخذوا l'exemple تاع فرنسا معناتها عملوا un grand projet اللي هو فان c'est France Université Numérique اللي هي c'est une plateforme nationale اللي هما les enseignants les comment dirais-je معناتها الشركات etc. ينجموا يحطوا معناتها des modules de formation et des MOOC surtout les MOOC même la formation continue معناتها يعطيك الصحة exactement et les MOOC surtout خاطر توا فما comme des champignons qui sortent معناتها les MOOC اللي هما massif open online course ce sont des modules de formation اللي يدخلوا لهم massivement برشا عباد ويدخلوا ويعملوا الفورماسيون نتاعهم